perearsti vastuvõtul on 73-aastane naispatsient, kelle probleem on vähene kõhuvalu, kõhukinnisus ja patsient märganud väljaheite tumenemist. Tõesti, mikroskoopiliselt on tegemist Milenaga ning plaan on teostada peitvere test ning täisvere analüüs ja siis hindame tulemust. Kasutan Quick Read metoodikat ja seadet. Siin on katsuti ning siis analüüsi applikaator ning 10 mg ruuja siis suspenseerime pufferlahuses. Nii. Tekib maakeeles öeldes kakavesi ja seda tilgutame siis edasi küvetti. Esimesed 3 tilka valamusse. Ja järgmised 3 tilka küvetti. Võtame reagendi kapsli ja asetame selle küvetile peale. Nüüd asetame selle kõik seadmesse. Ja küveti mõõtakent ei tohi sõrmega katsuda. Nii. Aparaat saab aru analüüsist, mida ta peab tegema. Selleks on löödkuud ja seda aega kasutame praegu täisvere analüüsiks. Jah. Näeme, et analüüs on positiivne, et tegemist on markantse veresisaldusega väljaheites. Aga hindame täisvere analüüsi ja otsustame edasise. Näeme, et patsiendi hemoglobiin on normaalne 124 ja MCV on ka normaalne. Selle alusel sellist olulist verekaotust ei ole. Teeme patsiendile ka INR-i analüüsi. Nii, paneme tupsu sõrmele peale. Ja ootame aparaadi tulemust. Nii, patsient saab varfariin ravi kodade virvendus paroksüsmi tõttu. Pulss on praegu regulaarne. Saame teada, et marevaani annus on paigas INR-i väärtus 3,3. Tähendab seda, et enam vähem aknas. Kuid arvestades seda, et esineb verekaotus soolde, siis nädal aega patsient ei võta marevaani ning hindame patsiendi seisundit. Patsiendi vererõhk on 130, 70, pulss regulaarne 70 korda minutis. Puudub ägeda verekaotuse leid. Hindame pulss oksomeetriat ja väärtused on väga head. SpO2 98, 99 ja pulss 66. Pampeerime patsiendi kõhtu, kas me leiame mõne valuliku ala. Kõht on katsudes pehme. Valu ei ole kuskil. Ei ole. Okei.
Niin. Ma arvan, et me võime patsiendi rahulikult suunata kodusele ravile. Nädal aega marevaani ei võta. Kasutab lahtisteid, näiteks tufalakk 15 ml 2 korda päevas, et tihke roojamass ei vigastaks soolt ning marevaan ravi siis lõpetame ning nädala pärast patsient pöördub taas vastuvõtule. Perearsti vastuvõtul on taas 73-aastane naispatsient. Nädala eest tema pöördus vastuvõtule ning diagnoosisime temal veriroed ja oletatav põhjus marevaan ravitüsistusena tekkinud sooleveritsus. Hea uudis on see, et patsiendi seisund on hea ning roe on normaliseerunud. Patsient hemodünaamiliselt stabiilne, vererõhk 130/80. Perearsti vastuvõtul on taas 73-aastane naispatsient. Nädala eest tema pöördus vastuvõtule ning diagnoosisime temal veriroed ja oletatav põhjus marevaan ravitüsistusena tekkinud sooleveritsus. Hea uudis on see, et patsiendi seisund on hea ning roe on normaliseerunud. Patsient hemodünaamiliselt stabiilne, vererõhk 130/80. Patsiendi südame tegevus on regulaarne, 64 lööki minutis ja SpO2 on 99%, suurepärane. Patsiendi marevaan ravinäidustus on kodade virvendus paroksüsmid. Hetkel on rütm regulaarne ning otsustan seda, et 1-2 nädalat patsient veel ei tarvita marevaani ning siis otsustame edasise ravi suhtes, kas kasutame uuemaid antikoagulante. Aga selle haigusjuhu siis saame praegu lõpetada. Ning veendume järjekordselt, et käepärane diagnostika perearsti töös on väga oluline. Saame objektiviseerida patsiendi seisundi ning teha siis põhjendatud raviotsused.